far na? This one wey I hear say you wan pack comot Man U. Wetin happen? Nah, man. Mourinho no dey gree person rest. The man just dey disturb. Where you wan go if you comot? Oh boy, na Barca sure pass o. Who wan buy for Barca? Ah, everybody there wan make I come na. I don talk with Messi, Iniesta, and even their coach sef. You know say Iniesta don go Japan, abi? Ehen na, na him make they don discuss together say na me go replace am. Which people discuss? Wait, who you wan even bench for Barca now? Klopp, how far na? I hear say una wan go visit Harry Kane and him boys for their house. Wetin happen? See am. E don dey talk like say e no dey fear dem. I don tell you say una go lose point before us. We no dey fear Harry Kane. We go flog dem. Who dem be? You dey talk because say you never jam any big team this season, abi? Arsenal nko? Arsenal na team? Tottenham flog you last season o. Leave am na, make him dey run him mouth. Guardiola, you get mouth to talk wey common wolves na him collect point from you. Why I go dey call team common? No team be common for this Premier League o. See, Mourinho, you no suppose chook mouth when we dey talk here o. Because you now, na small thing remain make dem pursue you comot Man U. Pursue me? You still dey talk? Oya, try lose your next match na. I swear if dem no pursue you comot Man U, I go resign. If I no know say Zidane dey warm up. See wetin this guy dey talk o. Mourinho, abeg, you no suppose dey put mouth wey title contenders dey talk. Mourinho, abeg, just try win your next game so that you go fit collect fourth position from Arsenal, take come Champions League next season. Chai, I don suffer. No problem. League just dey start. Make I see whether una no go drop points. Every time league just dey start, league just dey start. We don dey play fifth game now. You still dey talk league just dey start.